Мы хьэдис къэкӏуэну тӏэкӏу кӏыхьщ, ауэ къытхуэщтэм хуэдиз къэтщтэнзи, адрейхэр къыхуэдгъэнэн. Мыр къэзыӏуэтэжа Са'д ибн Аби Ваккас, радиаллаху анху. Ари фоцӏыху, ара? Жэнэткӏэ ягъэгуфӏахэм ящыщу щыта. Абы и цӏэр куэдым дей къыщыхощ. Мис абы къеӏуэтэжурэ, мы къыздэхъуар хьэж ящӏауэ, Бегъымбарми, алейхи ссалату уэсселам, сахьабэхэми хьэджэтул уэда'э жыхуиӏэр. Уэда'эм дэ къикӏыр? Дэ. Иужьрей хьэж, иужьрей щӏыфӏащар, а? Абы иужькӏэ къадищӏакъым Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам хьэж жыпӏэм. Ар иужьрейм и мызакъуэу икӏи япэрейуэ щыта, ара? Абы ауэдэу щӏыфӏащар абы иужькӏэ къадищӏыжакъым сытми икӏи. Сэлам ярихыж хуэдэу къепсэлъэжа цӏыхухэм. Мис абы щыгъуэ сымаджэ ӏей хъуауэ щыта а Са'д абы здэщыӏэм. Арати, сымаджэ здэхъуам абы щӏэупщӏэну кӏуа бегъымбарыр алейхи ссалату уэсселам. Щӏэупщӏэну здэкӏуам мо Са'дыр къэпсалъэ, я Расулаллах, жиӏа, зэрыплъагъущ, жиӏа си щытыкӏэр, сызэрыхъуар, мы уз къызэуэлӏа. Зэрыпщӏэщи, сэ мылъку сбгъэдэлъщ, жиӏа. Ауэ си мылъкур къызыхуэнэнуи зы пхъу закъуэ фӏэкӏа сиӏэкъым, жиӏа. Сэдэкъэуэ си мылъкум и ӏыхьэ щанитӏыр сты хъуну, жиӏа. Мылъкур ӏыхьищ ипщӏыкӏыу щытмэ, щанэ, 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 ара? Мис абы щыгъуу, абы щыщу щанитӏыр, а? Нэхъыбэр, ара? Мис ауэдиз сты хъуну, жиӏати, хьэуэ, жиӏа, пты хъунукъым ауэдиз. Нтӏэ и ныкъуэр сты хъуну, жиӏа. И ныкъуэр щанитӏым нэхъ нэхъыбэ хьэмэ нэхъ мащӏэ? Нэхъ мащӏэ. Ари хъунукъым, жиӏа, ауэдизи. Нтӏэ и ӏыхьэ щанэр сэ, жиӏат. А? ӏыхьэ щанэр хъунущ, жиӏа, ауэ ари куэдщ, жиӏа, ауэдиз птыну сэдэкъэуэ. А? Уэ жиӏа, уэ. А къыпщӏэнэну ар. Къулейуэ зыхуей ягъуэту къэбгъанэмэ, абыхэм къахуэбгъанэмэ нэхъыфӏщ, жиӏа мылъку. Зыри ямыӏэу яӏэш жиӏауэ уэрамым къыдэбнэ нэхърэ. Адэкӏэ къыпещ, уэ жиӏа зыгуэр Аллахь Тэхьэлам и псапэм ущыгугъыу, къуитыжыным ущыгугъыу, сыт пщӏэуэ щытми, сыт бгъэкӏуэдми, абыкӏэ псапэ къэпхьыну уеблэмэ шхын, а? Уи щхьэгъусэм жьэдэплъхьэ шхын теухуауэ. Дауэ абы къикӏыр? А? Шхын, дэ шхын къапщтэу уи щхьэгъусэм жьэдэплъхьэну. А? Ауэ дапщэщ псапэ щыхъур? А? Аллахь Тэхьэлам псапэ къуитыжыну ауэдэ мурад уиӏэм. Са'дыр къэпсалъэ, я Расулаллах, сыкъыдэнэнура, жиӏа сэ мыпхуэдэу, сыкъыпкӏэрыхунура, жиӏа. Укъыткӏэрыхуми, жиӏа, жиӏа бегъымбарым алейхи ссалату уэсселам. Аллахь Тэхьэлам и арэзыныгъэм улъыхъуу, абы и нэгур плъагъункӏэ ауэдэ мурад уиӏэу сыт пщӏэми, абыкӏэ Алыхьым уиӏэтыну, жиӏа, яни псапэ къуитыжыну. Уэ жиӏа иджырикӏи упсэункӏэ хъунущ, жиӏа. А? Упсэуэ уи сэбэп зы гупым екӏынущ, уи зэран зы гупым екӏынкӏэ хъунущ, жиӏа. Итӏанэ хуэлъэӏуа бегъымбар алейхи ссалату уэсселам сахьабэхэм псоми Алыхь я хиджрэр и кӏэм нэгъэс, Алыхь къикӏуэтыжынухэм ящыщ умыщӏ ахэр, жери. Арщхьэкӏэ Са'д ибн Хъэулэ а тхьэмыщкӏэм и ӏуэхур нэгъуэщӏщ, жиӏащ. А? Щӏэнэгъуэщӏыр Са'д ибн Хъэулэ Мэккэ щылӏауэ щыта, дунейм щехыжауэ щыта. Лӏо абы къикӏа, псори зэпкърихыжыну иджы, ара? Са'д къэтцӏыхуа, мы ӏуэхур къыщыхъуари къыдгурыӏуа, адэкӏэ зы пхъу закъуэ фӏэкӏа сиӏэм, си мылъкум модиз хэзгъэкӏ хъуну жиӏати, я щанитӏри къыхуидаӏым, и ныкъуэри къыхуидаӏым. Къыщӏыхуимыдан жаӏэ, мыр сымаджэ хьэлъэт жаӏэ. Сымаджэ хьэлъэу телъ цӏыхум хуитӏымэ, и мылъкум и ӏыхьэ щанэм нэхъыбэ. Сэдэкъэуи итыну, ауэдэуи уэсят къищӏыжыну. Хуиткъым. Тэмэм? Ара къыщӏыхуимыдар. Амырауэ цӏыхур мысымаджэу, узыншэу щыщытым и дей, зэрыхуей дыдэм хуэдэу, и ныкъуэ ирехъу, щэнитӏ ирехъу, итыну хуитщ, уеблэмэ. Уеблэмэ сыт? Псори итыну хуитщ. Ауэ дапщэщ щыхуитыр псори итыну? Псори итрэ езыр, Езыр шхын щхьа лӏэнумэ, хъуну ит? Хъунукъым ит. Зыщӏыпӏэ къикӏыжыну, зыгуэр къыхэхъуэжыну ауэдэ гугъэ щиӏэм и дейра? ӏыхьэ щанэм ухуит, ауэ ӏыхьэ щанэри куэд жиӏара? Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр нэхъ мащӏэ пщӏым нэхъыфӏщ жиӏэура ауэдэм дей пты сэдэкъэр. Арат Ибн Аббас радиаллаху анхумэ щӏыжиӏэр, ӏыхьэ щанэм кърагъэхрэ ӏыхьэ плӏанэм хуэдиз сэдэкъэуэ ятыжамэ е уэсяту къащӏыжамэ, арат нэхъыфӏыр, жиӏэу щыта Ибн Аббас. Ара къызыхуриджэри мы хьэдис. Куэд жиӏа, куэд щыжиӏакӏэ, нэхъ мащӏэ пщӏын хуейуэра? Абу Бэкр радиаллаху анху ауэдэ зэрищӏар. Сэ Аллахь Тэхьэлэр езым и щхьэ теухуауэ арэзы зытехъуам сэри арэзы сытохъуэ, жери и ӏыхьэ тхуанэ уэсят къищӏыжауэ щыта. Лӏэуэ къызыхиха ӏыхьэ тхуанэ. Дэнэ Аллахь Тэхьэлэм ауэдэ арэзы зыхуищӏыжа? Хьэуэ. Дэнэ Аллахь Тэхьэлэм и ӏыхьэр ӏыхьэ тхуанэращ жиӏэу къызыхэщ. А? Гъэнимэ де. Лӏо гъэнимэ? Тэ. Абдей Аллахьым и ӏыхьэр ӏыхьэ тхуанэращ жери къокӏуэ. Лӏо къикӏыр Аллахьым и ӏыхьэ жиӏэ. Аллахьым псори ейра? Нтӏэ, ауэдэ гуэр ягъэкӏуэдыжурэ. Аращи нэхъыфӏыр, мис Абу Бэкр ищӏара нэхъыфӏыжщ. Щӏэнэхъыфӏым и щхьэусыгъуэр къокӏуэ, цӏыхум къыщӏэнэнухэм зыгуэр къахуигъанэм нэхъыфӏщ, а итыр нэгъуэщӏ хамэхэм ирит нэхърэ. Ахэм къахуэнэмэ, япэрауэ сэдэкъэ мэхъу ар, етӏуанэрауэ ӏыхьлыгъэ благъагъэ гуэр илэжьа мэхъу. Тэмэм? Итӏанэ цӏыхум абыхэм къахуэнэу щытмэ, сыхуейми сыхуэмейми абыхэм къахуонэ зыжиӏэн щыӏэ. Сэ сыхуейми сыхуэмейми абыхэм къахуонэ зыжиӏэн щыӏэ. Атӏэ, мурад дахэ иӏэу, нет дахэ иӏэу къахуигъанэу щыщтмэ, и псапэр бэгъуауэ Алыхьым къретыж. А? Ауэ нет имыӏэу щыщтмэ, мис итӏанэ щыхилъэфэнур. Тэмэм. Мыткӏэ сэ сыкъыфкӏэрыхунура, жиӏэу Саад щӏэгузэвар сыт? Щӏэгузэвар цӏыхум хьиджрэ щищӏам и дей. Хьиджрэ зиӏысыр дощӏэ псоми икӏи. Ауэдэм и дей, ани Алыхь Тэхьэлэм папщӏэ ищӏа ӏуэхугъуэщ ари, ар здикӏа щӏыналъэм кӏуэжыну хуиткъым, жаӏэ. А? Мыбы щхьэусыгъуэ иӏэ пэтрэ, а здэкӏуам къыдэнэным теухуауэ щхьэусыгъуэ иӏэ пэтрэ итӏанэ икӏи а нэхъыфӏым, а нэхъ дахэм сыхокӏыж жиӏэу арат щӏэгузавэр. Тэмэм? Арщхьэкӏэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам гугъэ гугъэ гуэр къритыжа абы, ауэдэ дыдэу зэрыщымытыр и ӏуэхур. Хуэдэ гугъэ и гум кърилъхьэжар. Уэ иджыри упсэуну гугъэ щыӏэщ, жиӏа. Иджы зэрыжиӏа къэпсым хуэдэу псэуа куэдейрэ. Ауэ зы узри хъужри, уеблэмэ зыпхъу къысщӏонэ жиӏат а пхъу пщыкӏутӏ иӏэу лӏэжащ жаӏэ. Къуэуэ пщыкӏубл иӏэу лӏэжащ жаӏэ. Абы иужькӏэ псэужа куэдрэ. Уэ уи сэбэп зы гупым екӏынкӏэ хъун, уи зэрани зы гупым екӏынкӏэ хъун жыхуиӏам теухуауи, сэбэпыр муслъымэн куэдым сэбэп яхуэхъуа, и мылъкукӏи, и ӏэпкълъэпкъкӏи, ӏэджэми къыщыщӏидзат а Саадыр дунейм. Къыщыщӏидзакӏэ ауэдизым сэбэп хуохъу, зэран хэт зыхуэхъур? Дэ мымуслъымэнхэм зэран яхуохъу. Яхуэлъэӏуа бегъымбарыр саллаллаху алейхи уэсэлэм псоми икӏи я хьиджрэр и кӏэм нигъэсыну. Щӏахуэлъэӏуар анетӏэ жытӏарэ итӏанэ уэ мыбдей укъанэми псапэ гуэр блэжьмэ Алыхьым къуитыжынущ зэрыжриӏар, абдей абы къыхэпх хъуну сыт? Абы къыхэпх хъунур цӏыхур зыщӏыпӏэ къинауэ щытмэ, а къыздинар езым и дежкӏэ, езым теухуауэ мытэмэм пэтрэ, итӏани илэжь лэжьыгъэм теухуауэ псапэ Алыхьым къритыжыну. Абы ещхьыр цӏыхум. и нэмэзыр здыхуимыт щӏыпӏэ гуэрым деж щилэжьауэ щытмэ, псалъэм и хьэтыркӏэ хамэ хадэ гуэрым ихьэри ищӏа, хуит къамыщӏу. И нэмэзыр нэмэз мэхъу жаӏэ, ауэ абдей зэрихьам щхьэ гуэныхь къехь. Ани а тӏур зыӏым жаӏэ. Нэмэзым щхьэ псапэ къехь, мыдрейм щхьэ гуэныхь къехь. Тэмэм? Кӏуар къэхъуамэ, ара и жэуапыр. Къэбгъэхъун хуейуэраӏым ар. Ара? Къэхъуамэ, ара и жэуап. Нэгъуэщӏи зэрахуэлъэӏуар я Алыхь, мыхьэр къикӏуэтыжын умыщӏ жерикӏи яхуэлъэӏуа. Къыщикӏуэтыжыр дапщэщ муслъымэныр? А? А. Диным икӏыжын умыщӏ, иманыр яфӏумыгъэкӏуэд жиӏэура мыбыхэм. Ани а хьиджрэ щӏащӏа щхьэусыгъуэр яхэлъу хущӏемыгъуэжауэ гъэлӏэж дунейм тегъэт жиӏэура. Диным икӏыжу щытмэ, цӏыхум и иманыр фӏэкӏуэдыжмэ, итӏанэ къыщикӏуэтыжа. А? Къикӏуэтыжауэра? Ауэ иджыпсту сыт жаӏэр? Диныр къэпщтамэ, укъикӏуэтауэ жаӏэ куэдым. А? Бгъэзэжауэ жаӏэ модэ щӏыпӏэ. А? Зэӏыхьащ жаӏэ, а? Мис ар зэгъэндзэкӏауэ ӏуэхум бгъэдыхьэура? Фӏыцӏэр хужьу, хужьыр фӏыцӏэу къагуроӏуэ. Адэкӏэ бегъымбарыр алейхи сэлату уэсселам Саад зэрыщӏэупщӏа щӏыкӏэр, абдежым дей къекӏуэкӏар, абы ӏэдэбу хэлъыр. Мис абы теухуауэ кӏыхьлӏыхьу къокӏуэ мыри иджысту фезэшауэ мыбы и гугъу тщӏынкъым. Аращи, зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Саллаллаху уэсэллам аля набийна Мухьэммэд, алхьэмдулиллахи раббил аламин. Упщӏэ фиӏэ зыгуэр? Хьэдис гуэр къэпхьат, мэжджытым андез къэзыщту унэм андез къэзыщту мэжджытым кӏуэ нэмэз ищӏыну псапэ хуэкӏуэу ӏуэхукӏэ. Например, успеть ухъуам е нэгъуэщӏам андез къэпщтэну. Умыщтэу ужэкӏыу щытмэ, ауэ дэнэ псапэ къыпхуокӏуэ. Псапэ къыпхуокӏуэ, ауэ модрейм ещхь хъунукъым ар. Лъэбакъуэ ичыхукӏэ зы пщӏэ яӏэт, жи, пщӏэ теухуауэ яӏэт. Зы гуэныхьи щхьэщах. Мис ар къохъулӏэну. Ар щхьэхуэ. Ар адрей жытӏам хеубыдэ а цӏыхум ищӏэ хабзэу щытар. Щхьэусыгъуэ гуэр теухуауэ хуэмыщӏэж хъумэ, ауэдэ къэпс хуатх жери. Армырауэ унэм щиӏэ пэтрэ, щигъуэт пэтрэ, андез мэжджытым щыщтэнщ жиӏэу кӏуэуэ щытмэ, абы ар хиубыдэну. Ара? Хьэдис хэтха намерением лэжьахэм хуэдэ хъунукъым жыхуэтӏам. Нэгъуэщӏ хьэдисхэм къокӏуэ абы ещхьу. Ари псори ауэдэ зозэрыхъу. Псори ауэдэу къызэгурыӏуэн зэрыхуейр. Ар зыхуэпхьэсыжмэ, абы хуокӏуэж, нэгъуэщӏу къыбгурыӏуэ хъунукъым. Къыбгъэдыхьэм елъыта ахэм Алыхьым щхьа жыхуиӏэм Алыхьыр ямыцӏыхухэнкӏэ хъунут. Мис а цыджан жыхуэпӏэхэм ящӏэххэм Алыхьыр зиӏысыр. Абы жиӏэм зыри къикӏым. Епт мыхъунураӏым, ауэ ар узэригугъэ сэдэкъэм хуэдэ хъуӏым ар. Ауэ дэ уиӏэнукъым гуэныхь. Атӏэ абы Алыхьым и цӏэкӏэ къолъэӏу, Алыхьым и цӏэкӏэ къыщолъэӏуам деж птын хуейуэ къыхэщыж зыхъугъэ. Къолъэӏуэм елъыта зыуари. Алыхьыр зи фӏэщ мыхъухэ, Алыхьыр къэзымылъытэхэ. Е а псалъэр мис апхуэдэу къэзыгъэсэбэп. Ар абы хиубыдэкъым. Тэмэм? Хадэ, гъунэгъум уи хадэм ихьэу нэмэз зыщӏам теухуауэ сощӏэ. Псалъэм папщӏэ, а еджапӏэм ядэм щыпщӏын нэмэз. Пэш гуэр зыщӏыбубыдэри бощӏ, гуэныхьу пхуатхынукъымэ, щӏыбым ущӏэкӏыу пщӏын нэхъ. Абы ущӏыхьэну ухуимытура? Ущӏыхьэну ухуитщ, ауэ абы зыхэт ӏуэхугъуэм ямыдэу абы. Классхэм ямыдэуращ. Ар абы ещхьым, Тхьэм жиӏэмэ. Ар ӏэмалыншагъэм теухуауэ пщӏэура? Ы? Мы хьэдисым мэжджытым укӏуэмэ, предводитель нэмаз абы нэгъуэщӏ намерение хэбгъэхьэ хъуну? Урок ущӏэсын, къуэшхэр сэлам епхын, ахэр псори зыхэбгъэхьэ хъуну? Дауи, шэч хэлъкъым, нэхъыбэ хъухукӏэ и псапэри нэхъыбэ хъуну. Ар щӏэныгъэ нэхъыбэ зиӏэм и псапэри нэхъыбэ щӏэхъу, и пщӏэри нэхъ нэхъ щиӏэт. Абы щытмэ, абы ещӏэ хэгъэхьэн хуей куэдӏей. Хэтыт? Уэрат къыщӏэздза зыгуэр. Арат-тӏэ, узыншэ.